Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Howraghat constituency arlo prekjam adim along keklem pon asai ketang pon an kangpu pon lapen long-e kesom pon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi kachepaduk pen ajok Thereponi phai 20 arni lakha 10 Howraghat constituency arlo prekjam adim kachingthur amo keklem patangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu lapen long-e som pon. Kechengsi Howraghat Hidi Bonglong along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Kali Mondir ingpu pon. Lapen Eklavya Model Residential School along-e som pon. Howraghat ahithi along bongkrok akumlin, black topping atovar, Jal Jeevan Mission Scheme pen Matikho WSS along lapen Howraghat Mini Stadium asai hem along kangpu pon. Lapen aphi thu Bilogori pathu aklam along rat amaiphi pado pon. Labangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Khonsing Rongpi, lapen Team Karbi Anglong atum do-an chetongdun lapen ongdung kethe keding BJP klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. পোনপ্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলঙত কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আঁচনি 27 কোটি টকা, 27 কোটি 50 লাখৰ টকা আঁচনি একলব্য বিদ্যালয় আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু কামো আৰম্ভ কৰি আছে। প্ৰায় 50%ৰ কামটো সম্পূৰ্ণ হৈছে। ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বৰ্ডাৰ পিচিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কেণ্টিনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, যোগা চেণ্টাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা পদূলিলৈকে আমি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। জল জীৱন মিছন, PEC জৰিয়তে আমি জল জীৱন মিছন আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। প্ৰায় 130 পৰিয়ালে সেই পানীটো 24 ঘণ্টা পানী পাই থাকিব। আৰু সেইটো কোটি টকা আঁচনি, সেইটো আমি জল জীৱন মিছন আজি উদ্বোধন কৰিম। তাৰ লগে লগে আমি মাৰ্কেট ছেক্সৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 10 কোটি চিফ মিনিষ্টাৰৰ special package doctor Himanta Biswa শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে 26টা সমষ্টিত 10 কোটি, 10 কোটি টকা সমান্তৰাল হিচাপে আমাক সেই আঁচনিটো দিয়া হৈছে। আৰু 260 ক্ৰ'ৰ্ছ টোটেল কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে অৰ্পণ দিয়া হৈছে। আজি হাওৰাঘাট MAC সমষ্টিত খনসিং ৰংপি ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। এনেধৰণৰ আমি স্কুলবিলাকৰ, আমাৰ ইয়াত বিধায়ক দৰসিং ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত তেখেতে সেই আঁচনিটো দিয়া হৈছে। 50 লাখ টকা স্কুল বিল্ডিঙৰ আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু লগতে আমি ৰাজহুৱা মিটিং হৈছে। ছাৰ, আজি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচন চমু চাপি আহিছে। আজি হাওৰাঘাটৰ পৰা আপুনি নিৰ্বাচনী ৰণৰংগ কৰিছে। আজি যিটো হৈছে, এইটো কাৰণে আহিছোঁ। অকলেতো নহয়, আমি চৰকাৰৰ যিবিলাকৰ আঁচনি লৈছে, এই এটা বছৰত যিটো চৰকাৰৰ আঁচনি, যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিবিলাক আঁচনি আমি গ্ৰহণ কৰিছে, সেইবিলাকৰ আমি উদ্বোধন কৰিব আহিছোঁ আৰু লগতে ৰাজহুৱা সভাতে আজি আপুনি যুদ্ধ ঘোষণা কৰিছে হাওৰাঘাটৰ পৰা, নিৰ্বাচনী যুদ্ধ। আলে, যুদ্ধ নাই, এইটো চবেই ইয়াত BJP আৰু আপোনালোকৰো BJP, চবেই BJP ইয়াতে। আপোনালোকৰ BJP নহয় নেকি? চবেই BJP। মানুহে পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে, পৰিৱৰ্তন হোৱা নাই নেকি ইয়াতে? পৰিৱৰ্তনটো হৈছে। কাৰ্বি আংলং শান্তি হৈছে, শান্তি হোৱা নাই নেকি এতিয়ালৈকে? এতিয়া কোনো সংঘাত নাই ইয়াতে। যেতিয়া শান্তি হোৱাৰ লগে লগে আমি উন্নয়নমূলক কামবিলাকৰ আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম। আৰু হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ পৰা টিকেট দাবীদাৰ কেইজনমান আছে বৰ্তমান? টিকেট দাবীদাৰটোতো, টিকেটটো বহুতো থাকিব পাৰিছে, টিকেট বিচৰাটো। কিন্তু যোনে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি টিকেট পাব, তে ৰাইজে তাত ভোট দিবৰ কাৰণে সাজু হৈ আছে। Aron re pen DCRF alongle kacherai pen hem kachekimthip adim kipripon. Karbi Anglong arlo ilong longni adim chot kalisi, penang an adim along aron re pen longle kacheraithip adim dopik an son thakthaksi Diphu Lumding atovar kilometer 12 tovarpi ari along aron re pen pangthek thekthe atum pen penang an DCRF alongle cheraisi hem chekimthiplo. Laso ajok Central Range, West Division, East West Range, Rongapahar Range lapen Borlangpher Range lapen penang an forest saikhi atum chelangsi katharle asai dengponlo. labangso adim non ephong le lapuson nangcherai thu bor-i alang pulo tangte nep ingnang ponji puta pherangke angno forest saikhi atum pen pachini pon. Pini det kai lo ya di, lake Kamalbari DCRF, half and square kilometer do. Kala aji keng lo. Kita non la, non recently, ningkan thot throk pen he. Adong rai rong atum, rong asor atum, mane dongni kave atum, atum kata, mane encroach le. Kasi atum ite kata lason athak program do. Ahin dokok masi, atum ke tangpepek, mane lason program bibompo. Apor pen apor. 13 square feet angbong ke achitim ke avedet tek. Kalang ma. Encroachment atum aphan atum nep longlo ma la, nep bang aphan. Encroachment abang ke nep pangchengse lang, atum non second time lo, atum ke, atum ke angpon si pon sila pu. Aro abang ke, record ke do-an he. Record abang do-an he. Ke non FIR process abang klem belang lahai patang nang. Encroachment atum aphan atum FIR pine petition do ma la. Do, dopik lo si. Tenang, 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 di. Lake officer record bolang sik. Sarthe lekthe aphan bongkrui kekor ajoksi chelang move ajok Duarbagori constituency rat chari ningkeme abangphu along kerap kachohang. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dakiram Ronghang amekar aphan There niphai 20 arni adap porphai baji 7 apor malom sarthe lekthe aphan bongkrui kekor areng keso ahir ingtangrai. Bangso bongkrui kekor longpop ke hem adung chainong kekokdam, chainong kokdet pen thengkecho endam ahutsi bangso bongkrui tengkheng long. Lapen adung ajirpo Hemari Terang abang thekdun longsi rapdunlo. Hemari Terang jongsi thekdun longle te kopi pone pusi Hemari Terang pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Kesodet sarthe lekthe aphan tongsekot pen Malasi Public Health Center, PHC alongsi selang damlo. Bonsita ahir ingtangrak ajok akahelo keponji aphan tangka kadure ajok pon thekthedetlo pusi birta longdun. Lasi Duarbagori constituency rat chari Richard Tokbi lapen kaprek ningkeme atum nangrapvek tha pusi choningri pon. Lapen bangso bongkrui kaiketa rong arai si dover. Lasi bangso bongkrui aphan kenepji aphan Forest Department atum aphan choningri padikrimlo. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. Chiphui ke la, chainong kok damlo, chainong kok det pen chek chithu mi pulo, amat tovar arong nanghong ko amat chiphulo. Tadi labangso bok, alam te, la-an jokhom pite angbong nangli, koson pensi nangli chepajok ponlonglo te? Amethang kachiri. Laso along la nangli chepajok bom ahut nangliphan along mane rong asor lason nangkerapdun doma ma nangthekdun long lason doma? Do lang li, do ya. Oh. Kalang. Adung monit dosi, nangliphan abangke nangri kang. Nangri kangpo lo. Constituency.